Quelques secrets, quelques charmes du vers alexandrin. Je vous fais écouter quelque chose. Voilà, nous pourrions écouter la pièce jusqu'à la fin, mais j'ai besoin d'entrer avec vous dans le détail de ce fragment. Écoutez-le encore, je vous prie. La, ré, do, si, sol, si, la, fa, ré, si, sol, fa, sol, mi, do, et la suite. Est-ce que c'est de la musique classique? Est-ce que c'est de la musique classique? Oui, à première audition. Mais maintenant, entrons encore davantage dans le détail. On enlève les prestiges de l'orchestre à cordes, on demande pardon à Stravinsky, on dénude, on dépouille le morceau, on le réduit au squelette linéaire, à la simple ligne mélodique. Je le montre là avec la seule main gauche pour commencer. La suite, La, sol, fa, si, mi, sol. Retour à l'orchestre. Violon plus violoncelle. Ajout de troisième ligne. La mélodie se poursuit dans l'aigu. Écoutez bien. Elle s'harmonise elle-même comme ceci. Mais ça ne suffira pas à Stravinsky. On reprend. Et vous allez comprendre ce qu'est le génie de la mise en place. Je tourne la page et misère. Il y a sur la partition une troisième ligne qui existe bien à l'orchestre, mais au piano je n'ai pas trois mains. La voici. Je la fais à part. Mais en fait, je l'ai préenregistrée. Écoutez. Et maintenant, je peux tout faire. Voilà, j'ai eu besoin de ces 4 minutes de préparation, d'exploration d'une musique dont, peut-être à première audition, on ne perçoit pas le raffinement, la richesse, la grande inventivité. J'ai voulu cette préparation purement musicale à l'entrée dans la poésie de l'alexandrin. On sait que musique et poésie ont été durant des millénaires indissolublement liées. Peut-être l'invention de la lecture muette a-t-elle cloisonné ces deux arts? Pour moi, il n'existe pas l'un sans l'autre. J'ai choisi pour la musique Stravinsky, compositeur du XXe siècle, et pour la poésie, j'ai choisi Paul Valéry, son contemporain. Schoenberg, l'inventeur du sérialisme, disait « Ah, si l'on savait combien de belles choses n'ont pas été composées en do majeur,
Il voulait freiner l'ardeur de ses suiveurs. Oui, mais pour composer de belles choses en do majeur au XXe siècle, il fallait le génie d'un Stravinsky. Et pour composer au XXe siècle des alexandrins d'une richesse, d'une inventivité équivalente à celle de la musique que nous venons d'entendre, il fallait un Paul Valéry. Exemple. Mais ne vous flattez pas de le changer d'empire. Ce cristal est son vrai séjour. Les efforts mêmes de l'amour ne le sauraient de l'onde extraire qu'il n'expire. Pire. Quelqu'un redit pire. Ô moqueur, écho lointaine est prompte à rendre son oracle. De son rire enchanté, le roc brise mon cœur. Et le silence par miracle cesse, parle, renaît sur la face des eaux. Viens, j'enregistre, viens te faire entendre. Pire, pire destin. Alors secours. Ah, alors écoute ça un petit peu comme c'est beau. Tiens, je me mets là pour le dire. C'est la prof de danse, elle est superbe. Écoute ça. Mais ne vous flattez pas de le changer d'empire. Pire. Quelqu'un redit pire. Ô moqueur. Écho lointaine est prompte à rendre son oracle. De son rire enchanté, le roc brise mon cœur. Et le silence par miracle cesse, parle, renaît sur la face des eaux. C'est Narcisse, écoute bien. Les échos sont, dans le texte, la virtuosité de qui maîtrise l'alexandrin. Pire, pire destin, vous le dites, roseau, qui reprîtes des vents ma plainte vagabonde. Entre, qui me rendez mon âme plus profonde. Vous renflez de votre ombre une voix qui se meurt. Les efforts mêmes de l'amour ne le sauraient de l'onde extraire qu'il n'expire. Pire. Quelqu'un redit pire. Ô moqueur, écho lointaine et prompte à rendre son oracle. De son rire enchanté, le roc brise mon cœur. Et le silence par miracle cesse, parle, renaît sur la face des eaux. Pire, pire destin, vous le dites, roseau, qui reprîtes des vents ma plainte vagabonde. Entre, qui me rendez mon âme plus profonde, vous renflez de votre ombre une voix qui se meurt. Vous me le murmurez à mur, ô rumeur déchirante et docile au souffle sans figure. Votre or léger s'agite et joue avec l'augure. Tout se mêle de moi, brute divinité. Mes secrets dans les airs sonnent et bruitent. Le roc rit, l'arbre pleure, et par sa voix charmante, je ne puis jusqu'aux cieux que je ne me lamente d'appartenir sans force à d'éternels attraits. Hélas, entre les bras qui naissent les forêts, une tendre lueur d'heure ambiguë existe, et d'un reste du jour me forme un fiancé, nu, sur la place pâle où m'attire l'eau triste, délicieux démon, désirable et glacé. Valeur ajoutée locale, ça c'est sûr. Ça c'est de la valeur ajoutée au vieil alexandrin. Une excellence, ouais. Ô semblable, et pourtant plus parfait que moi-même, éphémère immortel si clair devant mes yeux, pâle membre de perles et ses cheveux soyeux, faut-il qu'à peine aimé l'ombre les obscurcisse, et que la nuit déjà nous divise, Narcisse, et glisse entre nous deux le fer qui coupe un fruit? Qu'as-tu? Ma plainte même est funeste, le bruit du souffle que j'enseigne à tes lèvres, mon double, sur la limpide lame a fait courir un trouble, tu trembles, mais ces mots que j'expire à genoux ne sont pourtant qu'une âme hésitante entre nous, entre ce front si pur et ma lourde mémoire. Je suis si près de toi que je pourrais te boire, ô visage, ma soif est un esclave nu.
la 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 la, ça devient hallucinant là. La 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 la, li la la, li la la. 1, 2, pa pam pa pam. Oh, c'est incroyable ça. Le nid de fausses relations harmoniques. Et maintenant tout va redescendre. Sur l'aigu, c'est jamais les mêmes accords tout à fait, hein, ici, là. Déchirante et docile, où souffle sans figure, votre or léger s'agite et joue avec l'augure. Tout se mêle de moi, brute divinité, mes secrets dans les airs sont de tes bruités, sauf toi on t'attend, merci. Bisous, bonne semaine, magnifique, hein, ouais. Tout se mêle de moi, brute divinité, le roc crie, l'arbre pleure, et par sa voix charmante, je ne puis jusqu'aux cieux que je ne me lamente d'appartenir sans force à d'éternels attraits. Hélas, entre les bras qui naissent des forêts, une tendre lueur d'heure ambiguë existe, et d'un reste du jour me forme un fiancé, nu, sur la place pâle où m'attire l'eau triste. Délicieux démon, désirable, désirable et glacé, droite, gauche, gauche, droite, pute, vertu et croche. Mais ça demande du travail. Oui. Faire des alexandrins, ça coûte rien. Faire des alexandrins qui ne ressemblent pas à ceux qu'on a vus avant. Malheureusement, la plupart n'entrent pas dans le corps, dans la chair même du texte. Alors il croit que un alexandrin égale un alexandrin. C'est pas grave.